Luna di maart, nos luna cultural, di parti Comision Celebracion di Dia Nacional, tin varios actividad cu ta cay directamente bou di e comision aki. Manera ya caba wordo menciona, Poeta di Patria, cu ta tuma lugar dia 5 di maart, manifestacion cultural dia 7 di maart, y Obada, cu ta acto protocolar dia 18 di maart. Eventonan cu CCDN ta partner cu ne tambe ta Festival di Himno di Bandera, infantil, juvenil, cu ta tumando lugar e fin di siman cu ta nos dilanti, dia 10, 11 di maart, y e adulto, festival adulto, cu ta tuma lugar dia 12 di maart venidero, ariba Plaza Libertador Betico Croes. Tambe elabora un poco ariba 17 di maart, cu ta e manifestacion cultural, cu ta cuminsa for di 6:30 atardi, y nan, aki nan lo tambe tin mas di 40 tent di benta, cu lo bay bende cuminda crioyo, cos dushi, artesania, y cu lo wordo acompaña pa musicalmente pa diferente gruponan y diferente artistanan, gruponan di baile durante e horario di 6:30 te ora cu nos yega na parti final di careda di 10:30 di anochi. E grupo musical Academia Musical Harpa y Cuarta, bou direccion di Edgar Kelbom, tin placer pa habri atardi aki y pa 8:00 di anochi programa oficial cu ta cuminsa na momento cu nos mandatarionan lo yega. Orkesta Cultural, bou direccion di maestro Chris Cross, cu lo acompaña varios artista di nos comunidad y tambe nos rey di tumba di nos carnaval. Y anochi lo clausura cu Musical Time, cu tin un trayectoria di 43 aña, di cual lo acompaña tambe finalmente nos Soca King 2023. 18 di maart, e siguiente dia, cu ta cuminsa caba den oranan di mainta trempan, lo bay tuma lugar e asina yama Obade, acto protocolar. Esaki bay tuma lugar acostumbradamente dilanti e plaza, riba caminda dilanti plaza, unda cu lo bay percura pa pone tur e parti logistica rond esaki pa nos por celebra nos Dia Nacional y di cual tambe tin coro, den caso aki, bia aki ta grupo di muchanan di scol di Santa Cruz, cu a wordo escogi, den caso aki Colegio Laura Wernet Pascal, muchanan di Colegio San José, Maria School, y nan ta wordo acompaña tambe pa coro Tutti Frutti. E banda juvenil cu lo acompaña muchanan, lo ta Caribbean Combo y alumnonan di Scol di Musica Rufo Wever, cu lo encarga pa parti musical ariba Plaza, ariba nos Dia Nacional, Dia di Himno di Bandera. Na momento cu e parti protocolar termina, lo sigui desfile di gruponan uniforma y pa despues nos comunidad por sali y disfruta di dia cu hopi actividad rond nos isla, manera ta custumber un dia mas.